Kabudayan majanten sampun dados branding pariwisata Bali. Kaluihan palemahan saha kawibuhan kabudayan Bali ngawinang pariwisata Bali nyinahang pangelimbak sane dahat becik. Sangkaning punika, Bali nenten malih muatang branding pariwisata sane tiosan sakadi pariwisata halal. Praktisi pariwisata Nyoman Sarjana maosang pariwisata Bali majanten sampun kasub saking dumun. Akeh wisatawan mancanegara wiadin wisatawan domestik sane rauh ka Bali, sangkaning kaluihan palemahanipun, kramaipun sane ramah wiadin kaluihan seni budaya wiadin agama Hindu sane wenten. Ngawit warsa 1974, Bali sampun ngamikukuhang yening budaya Bali pinaka branding pariwisata Bali. Industri pariwisata Bali, angga pariwisata wiadin kramaipun sampun ketah ngicen ayah-ayahan majeng wisatawan saking makudang-kudang genah antuk setata nginggilang agama wiadin kapercayan saking wisatawan-ipun. Wisatawan saking makudang-kudang panegara sane rauh ka Bali majanten salami puniki nenten wenten pakangipun. Sangkaning punika, Bali nenten malih muatang branding pariwisata sane tiosan sakadi branding pariwisata halal, nanging mangda setata kukuh ring branding pariwisata budaya. Saya garis bawahi lagi, Bali itu sudah bisa terkenal karena pariwisata budaya yang bernafaskan Hindu. Jadi tidak perlu diganti lagi. Tanpa diganti, tanpa diapa-apakan, Bali tetap nomor satu. Jadi saya harapkan siapa pun nanti menang menjadi presidennya Indonesia, Bali itu hendaknya sedikit diistimewakan, dia adalah pariwisata budaya yang bernafaskan Hindu. Nyoman Sarjana ngwewehin pangrencana nglimbakang pariwisata halal ring Bali majanten kaon kawentenane yening saihang sareng konsep pariwisata budaya sane sampun kamargiang ring Bali. Konsep pariwisata budaya wantah dahat ageng pawesanaipun sajeroning ngedautin manah wisatawan saking makudang-kudang panegara rauh ka Bali.